Chcemy zmian, na legalu będzie płonąć dobry gram. Nie trzeba nam patroli systemowych hien, nadużycia władzy, sami dobrze wiemy co i gdzie. Nie trzeba, mamy swoje plany i marzenia, więc czas się nauczyć to doceniać. Bo przecież każdy dobrze widzi, każdy wie jak jest, że niepotrzebne nam działanie, które rodzi stres. My mamy swoje prawa, mamy swe poglądy też i swoje życie, które po swojemu chcemy przejść. Ten system nam buduje nowe domy, ale skrat. Twój każdy ruch nagrany na tych taśmach ma swój ślad. Tu nadzoru nie trzeba nam, kajdanek nie trzeba nam, sami potrafimy sobie poukładać świat. Hej, nie trzeba nam waszych obietnic i kłamstw, zmarnowanych szans, pustych stóp, przerywamy trans. Nie trzeba, tutaj każdy daje radę sam. Chcemy zmian, na legalu będzie płonąć dobry gram. Nie trzeba nam patroli systemowych hien, nadużycia władzy, sami dobrze wiemy co i gdzie. Nie trzeba, mamy swoje plany i marzenia, więc czas się nauczyć to doceniać. Nie trzeba nam tu obrad i kłótni o przecinek, nie trzeba pustych sporów o to, kto ponosi winę.